Ćao Raja. Četvrtak kod nas ujutro, boga mi. Prelijep, ne znam kako je kod vas. Kako malo? Maja, malo smo se utoplili ipak. We're doing our Wally Pops and I found little flowers. Nice. Za 50 je. 49 Hello. Celsius, on je 49. Američki ovi. If you know what I mean. It's like a big bar. Pa jasno. Big cookie bar. Ovdje sad Raja vozim inače biciklo. Malo na eno zjeke. Whoa! Look at her! O, pazi je, gledaj. Nice, so cute. Vid. Eno je na grani. Can you zoom her in? Yep. Eno je. Woo! It's okay, Benny. Keep still. She's No, not gonna do sit nothing. down. Get to Možda je my privuče ove naočare. The color. To je Raja Hummingbird call. Ode, a? Okay. Wow. Evo i zeka ovdje, ponijeli smo malo. Carrots? You got carrots? Daddy, she goes super close to me. Her eye follows me. Yeah. I wanted to give her the kiss. Vidi, evo sve iskopano od zečeva, znači ima je ovdje. Ajde, noći mi malo. Ponijeli smo hrane životinjicama. Eto ih tu, vidi. Kuće je ovdje ono veliko, gledaj. Daj malo, sačkaj. Daj nam svima malo, daj starom kesa. Uzmi jednu šaku. Uzmi ti. A on misli da mi njega plašimo, no ne znamo šta. He doesn't know what it is. Oh, give them a lot of carrots. Se kaže zečija sadaka naša na fakat. Gdje mala baci ti koji? Kako malo? Sve će on to pojest, trust me. Ham vam na drugi. Save it for another spot. Save it for another spot. Ajde. Mene sam interesuje kad se budemo vracali, možemo s ovdje grada da vidimo da li će jesti. Ma hoće, bo on zima, što ne bi jel. On jedu travu, mislim, mrkva sjede. To ti je onaj premium dinner. Pa ja. Nema to ovdje ko u Bosni u Bašćama. Delikatesa je to. Pa ja. Ti su prevrtači. Rekao da nije prevrtač, Raja. I just step Raja, back. kaj odi kupski. Po pizi. Nije uvijek po pizi, nekad ide i teško. A ja. Jesu se neki, imamo 3 metra. Eno ga stoji gore na putu, vidi ga. Daddy, Hajmo, let's go. Ovo limon. Za limon. Somebody nekoga bacio odande što to. how's the lemon tree? Mama vidla negdje rijeku na putu. Sad je bio tu i ode lijevo tu. Ne može preko zida, so he's there somewhere. Eno ga gore. O, vidi. Wow. Try to teach you. Give me some carrots. Evo, sad ću znati da nađe. Tako malo. Tako je med. Vidi tog finog cvijeća tu. To. Ne vidi Raja cvijeće što ja gledam. Vidim, malo pokaži da je Ma moje bola na miru, ja cvijeće. pokazujem na naranđu stao. Znaj, sad ima ljudi koji ne voli beče. Znaj, još sam ja vidio negdje dom niža. Vidi, baš ne. Novembar, Raja, gledaj. Gdje nas je ekotko? Anybody sees that? Krije se on, tu je. Wow, There's some fruit, more fruit. okay. Neko im je bacao limonove. Pa neće on limonova, I don't think. Ne bi rekao. Ja znam da hoće mrkvić. Sometimes the bunnies eat I grapes. ove ptice sine, ba neko će pojesti Raja mravi, makar razumijete me. Daddy, Imamo i zjeba malo.
Kako baš ti uzim ovih čuka da nije bilo. Dad, Oni mali vrati. Pazi, kvarc. Wow, ja sam nesam. Wow. Pazi ovog bijelog. Plain white. Ovaj moj ima oko. Vidite. Bijel vidjeli. See-through almost. Wow. I dobro, rekao da smo... Nemoj si na njemu, i sva ne mora. whoa, that's what I Teško dijeti, nakon se... Dosta što nosi gips. Pa ja, Dosta mu gipsara, a još Baš to. kanonce se sad prepao djepove. to i govorim. Paste malo lako iz stepe. What? Just hummingbirds. Ti je moj hummingbird. Hvala bolan. I love it. Iz doblice ti bolan to. Prelijepo rajevala. I don't know. Ja znam sad, mislim ono, Raja govori zima, znaš. A mi još one. Imamo još hljeba, malo, samo ćemo naći ptičice vamo, sad ćemo ući ovaj još jedan trail ovdje. Kontaš malo. Eno vidi. Grlice. Aha. Grlicings. Look at how much quartz I O, found. mala, ko da se našminkala, jede lollipop. Look how much quartz I found. Joj. And Benny. Joj, quartzers. Dobro, nemojte. Vidi to, kakva je to boja? Kao malo dobio prašine, ko da je zlatni. Nice. Where is quartz? Very nice. Daddy, look at this special cord. Nemoj pricat. Aja, look Ti at si that. moj. Aja, ovaj zove sestru Aja, sine. Od kako znam, za njega vičem dijete Ajla. Ajla, ne. Aja i Aja. Morat ćemo je pred time izgleda. Pa ljudi imaju tamo onaj što se baca u target. Ja, sikire noževe. A šta ako prebaci tamo čovjeku, pa onaj čovjek tamo sjedi na pediju, razumiješ, jedan put sikira doleti u čelo. Šta bi eto prebacio slučajno, izvini. Da, bolan. Pa sam kažem, ono živa glupost. Ako baca ono ili baca noževe, šta god da baca, si ne vidim da se nešto zabija. Nadam se da je pikado, Raje. Čekaj, ali to dođemo si tu. Nemoj Benny više. Gdje je ona ušla? Ulazite u žbunje. Stop going in the bushes. Okay? Those pointy things. I know. I want a baby cord. Mala. Ne ubije čovjek. No, tebe ljubi. Zemlje grlim. Ko ja Raja. Sine malo manje sa quartz. Nemoj si ne braci, ima gips, znaš. A ja. Što samo treba to da nosi. Ja navikla nositi kameru. Viš ovi mali ptičice. Ja. Čekaj, oni su ovdje, baš su mi radni. Vidiš ove? Eno gnijezda ovdje. Ove vole sine bread. Nema ovce više. Nema više sva. Halo, ima limit. Dosta više, baš to. Sad možemo vamo, možemo i odavno duže uvaciti. Hajde. Koja je duža? Pa ne znamo, ovamo je duže, ali možemo i ovdam proći da se prije na prečac. Pa što prečas? A? Pa nije prečac, ali da ne idemo baš okolo. Hajde, let's go. Čekaj, hajde. Pa kako hoćeš, ne znam ja to, ti si šao. Biciklom je on Raja bio ovdje. Pa biciklom ja idemo ovdam, ali drugo je biciklom, znaš. Idemo pješke, moglo bi nam se duši. Ja sam to rekao da malo sasjećemo, ali taj ne moramo. I know this trail. A ne znaš, ovaj trail se vandi. Ne bi rekao, ja dobijem. Maybe. Is this the one? Čekaj. Yes, I know this
Yes. Sjećam se zato što ovdje je bio FedEx kod ove kuće. Oh, you gonna swim this way or this way? Mi šetalo, odavde smo mi došli. Yeah. That was another truck. No, it's okay. Ali smo došli od ovamo, ne znam kako je s ove strane. Pa ne znam, mi išli se sigurno gore pravo pa se spustimo možda. Pa ja. A mi idemo sad na opačke. Evo vidi. Ne idemo mi na opačke. Zeza sam Raja. Ovo mislim. Idemo mi kako idemo, ali... Vi ste došli od ozgo. Kako? Tu se bojim da ne bi vruće ovo. Tata? Daddy, look at the bird. Dad. Yes. Samo sad tu opet vidi. Možda vodu. Vidi ima jedna jaka, oni tamo Dad, kači on sam. the whip thread. Moja. Dad, on the whip thread. Lijep je dan, pravo. Yeah. Ova drveća ovdje je beautiful. Sad vidite se šta radi tamo. Look at those guys. Pazi, zoom koliko ih ima. Slabo se vide, znaš, ovo je tamo. Let's feed them. To ne znamo će on sine htjeti jesto. Treba onda vrapcima. Ja. Kao vidiš imaju ovi mali ptica, bacite ovdje pod drugom, doće neko. Nisam nazvao da ih hrani niko, znaš. Pa ja. Da li tamo ih češi. Ne, osta tamo ih dogade. Šta je, ne, dobro. Ovi dva. Daddy. Eto ide. They're about to cross. Ona isto familija negdje krenu zajedno. Daj nam malo glavu gori imaju. Where's the bird? Frizurina im je. Evo ih tu. Vidlu nas. Daddy, stay here. Stay here. O, pazi. We're going to scare the bird. Gnjezdovi, jedno i drugo, gledaj, još jedno gnjezdo. Da nije rekao sove. Ima neko perja, gledaj. Ano zeke, vidi. Ujoj, bože. Tako. Ne daj da si mala, ti ruku si ne tako. Evo. Nemoj se popiti, ostaje malo manje. Ja, popiti to neka će. Daddy? Ha. Tako radi, uđek, nemoj to. Ono baciš. Na hrani, ti će pa napravi više štete, baciš kesu, nema smisla. Ja, baš to. Fino ugrijala, mogu ja reći. Možda sad i nije za ove bunde, ali je fino još uvijek. Ma vidite, nemoj vidite, bit će ti vruće. Znajući tebe da će ti uvijek biti vruće. Eto. Jes lopo, ali mi. Nikad nije teško skinuti raskomovci. Aha. Evo. Alright. Ovo. To da se čuje neke čurke. No vidiš, neko vozi po ciklu, da. Vidim ja, Pepić je meni ko bicikla. A nisam ja, rekao, ko je? Evo vidi sad. A ja, Pazite vi Raja ovog momka ovdje ispred mene. This one. Ovaj momak daje u... Odmah se on vratio. Zezja, ovaj momčina. Ajde. Ajde tu da malo. Eno, dugo je Raja imao kačket. Kad skinem isto kada me neko kajšom udarao po štavu. Mom, Benny wants to put on his hat. Nemo pričati. Pa djelo bi naći tako Head is cold. vjetrić udari. Vjetrić udari Raja i briz hladan. A inače je fino. Šta će ti oči, sine, ne moraš ti ništa biti. I have little cute ears. Nice. Really. Hajde.
Dobro, uglavnom fina atmosfera u nas je rađa četvrtak, ja sam to već rekao. Laganicija. Žena slobodna, ja slobodna, dirigujemo sam sebi. Mislim, ne diriguje ona toliko, ali ja... Pa on uzme sebi kad ja imam. Pa ja, šta ću, da se malo nađemo raja. Ma se nađemo malo. Može on kad je sam svoj šef, Možda bliđeš di, ajmo. Joj, ti si moja šefca. Oh, crossing? Ja, am priječ. Auto, brzo, let's go. Wake up, Ala, hajde. Vrato na trotoar si. Nemojte mi djece. Lopove. Dole smo mi naišli kroz onaj veli. Nema vjetra nimalo, meni udari vrućina u sekundi, jaran. Izađo smo vamo gore kad udari ono vjetrić, jaran, ono pade 20 minus odmah. Pa ja, iako ovo sunce izgleda, nemoj da vas prevari. Kako se kaže, zubato? Zubato sunce. Ja vidim, gledaj, vjetar se, ne? Vidimo počera u rukama. Pazi, majke, kaže da jebe ti Levis, kaže. Ubila me se pojavalo, ubila me, ona mogu ni pričati. Ubile Levis pačke, ne bre, hodaš je tako da. Znaš kako ovo kruto bolan ovdje? Ide, kaže, hodam ko patka, kaže. Sve klacka za njom. Sve klacka za njom, majke, mi oplakali smo. Kad sam skakala gdje je košarka, gdje je stan. Evo, tek smo sad došli do košarke, ba od ozgo. Daš ti gdje ide bicikla da stane vamo negdje, bog te. Ćao. Dobro je. Koliki je čuko, šta je ono, bog te, Great Dane, onaj. Eno ga dole, kod stopa. Raja radi, jarane, pojedini ljudi rade. Pojedini ljudi se šečkaju. Šta ćeš? Pa i mi ćemo raditi sutra. Pojedini youtuberi. Gledaj koliki je onaj Great Dane, jarane. What in the world of the doggy world is that? Mašala, kao što se kaže kod nas na Balkanu. Biži bolan.